sy'n mynd mewn I tŷ bwyta yn gweud bod bwyd yn ddrud, ond mae wedi unrhyw un bod bwyd yn sal a siwa'n sal yn edrych. O, gneis. A wedyn mae'n bwysig bod ni'n cadw'r safonau mae fyny. Mae'n cadw mi fach yn chwsad fan hyn nawr. Mistych mawr. Mae'n siw'n cadw ni feddwl bod y pwysau yn bwysig, ond y safonau rhain yn ar uchel. A fel o ti'n gweud, mae'n neis gweld bod y Charlie yn un... Mae'r rhain wedi rhoi pres yn bocad ymmel I ffarmwr ys pan nhw wedi dod i'r wlad yma yn nhw. Yndi, a maen nhw wedi datblygu hefyd ar draws y blynyddoedd i siwtio lot o wahanol fuchesi a gwahanol fusnesau, dweud y gwir? Gys, beth sy'n digwydd fan? Wel, mae'n rhoi un tro rown, ydwch chi'n ôl mewn chydig, a mi gewch chi weld y dyfarniad. Wel, dyma ni, mae Sir Feirionydd, nhw sydd yn noddi'r troel, edrych maen nhw'n neud yn dda. Ti'n ant y balad i'r Eidon Mosio Brigie? Ia, bistach tot ofnadwy. Tydio dwe? Yndi, hawdd iawn I bwysa hefyd, heb fod yr rhif awr. Ac yn ail mae un yn dod fan hyn o'r... Bistach. Gellig ganrill oedd ni? Ia, gen Davies and Sons. Ma ni. A'r rhain yn hen y goswyr war y teg, ac oedd e'n dangos heffer ddib o'r yma. Bir yn atho dda yn y dosbarth efo honno fyd. Cefnogi'r sioe bob blwyddyn. O, di, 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 di. Dyna ni. A Robin yn drydydd. A dwi'n yn siŵr pwysi ar y gweilod, co, ni'n mynd gweld yr rhif o'r yma. Ond dosbarth gwych eto o Fistich Charlie. A dwi'n siŵr bod y gwrbwn heddig yn teimlo fel y bonnydd o'r mawr o'r bala. A gan ewnedig gan bod ti'n sioe sirol i ni hwnta hefyd, mae o'n glod mawr yn di. Ar ddyrchog, wel mae'n brnawn a bore fendigedig yn ni'n gweld y gorau yn di ni. A diolch I ti, triwn ni gadw di yma.